yamanzi. Oqala umbuzo wokubhaptiza, umbuzo funeke siwuphendulele uba kuyintoni ubhaptizo. Ndicingela uba intshumayelo yangoLwesibini iyaluchaphazela ubhaptizo uba kuyintoni kahle. Incwadi yamaRoma echazayo ubhaptizo, chapter 6 verse 3 verse 4 wakhona. Incwadi yabaseKolose chapter 2 verse 9 iyalichaza nalo ubhaptizo. Ubhaptizo ke xa siwenza makholwa ithe iBhayibhile ukumanywa. Ukumanywa kunye noKristu siyabhala. Xa ubhaptizwa sube kumanywa kunye noKristu. Sikwenza ukuthi ngelaa xesha ndandizotshata ndaqale ndayicela intombi kowayo siyabhala, ndayilobola ihleli kowayo. Ngalaa mini yolaa suku kuthiwa lelokutshata, lolaa suku kuthiwa usimanye ngeqhina lokutshata nentombi yakoba siyabhala. Lo gama ungehlangeni kulaa nto yokusimanya ekutshata awuhlanganiswanga nalaa mntu siyabhala. Ndinenzele umzekelo izono nade nakuzemoyika ndisithi abanye bamanywa seyibhubhile indoda. Kuthiwe ngendlela ebaluleke ngale nto yokumanywa u-amen ukona. Ngoba xa umanywe nomntu kusho ukuthi zonke izinto zakhe zibhilonga kuwe, nawe ubhilonga kuye, nezakhe izinto zezakhe siyabhala. Yonke into ngomyenza kanye kanye, uyasebenza, uyaziba lo msebenzi wenzayo sebenzela bayilombu naye nihlanganisiwe siyabhala. So ukubhaptizwa ke niyahlanganiswa kunye noKristu. Umtshato, ubhaptizo, kanti ubhaptizo uhlanganiswa noKristu ekufeni kwakhe siyabhala. Ngoba ukwazi ukleyima into yoba ndivuswe noKristu kodwa ungakhange ufe kunye naye. So xa ubhaptizwa ke ngoku uhlanganiswa noKristu ekufeni kwakhe, u-amen khona. Le nto kuthiwa lubhaptizo, ubhaptizo luphawu siyabhala, luphawu olwenziwayo kuwe njengokuba uzikomithile into uzobana wena uKristu, then uyaphawulwa ke ngoku ngalo ubhaptizo. Ufana neringi yomtshato siyabhala. Iringi yomtshato xa ifakwe emthini luphawu lwesivumelwano saba babini siyabhala. Yiyo le nto abantu abangaqondiyo bathi laa mfowethu Enigma awayebaqanda abantu wathi iringi esazingena ezulwini uJokofu zange watshata kwayena, azange wangena kwasesivumelwaneni u-Enigma sokutshata, akayazi kwayimini yokutshata. Aphaphetheka abantu abake batshata basesivumelwano bazikhulule ringi afuna ukuya ezulwini. Ezulwini azizungena ngokwelima uthi uJesu ngenxa yoba nini uJesu alinayo igama abantu abaninzi bazikhulule ringi because babezifaka iringi emakhosikazini bengeyazi iminingi yale ringi uba itsho ukuthini. Iringi it's a mark, luphawu lwento eriyeli oyenzileyo kuloo mntu. Andithethi leyo umntu umjele iringi phaa esitratweni amaqhathwa ngumntu bangazange aye kwabo. Ndithetha iringi yomntu ohlangene nabazali bomntu wacela ngokumtshato lo, hayi ngowapha esitratweni womfana nentombazana uvele umjele iringi umfaka uphawu. Athi ke hayi undingejile ubani undithembise uyakuthathwa iringi eyiyo xa abazali bakhe bevumelene. Esi sithembiso siphakathi kwabazali bakho nabakhe nawe siyabhala. Umtshato involva ifemily, hayi nina nobabili. Igama lenkosi malibonke. So nale ndaba ke yobhaptizo likaMoya Ngcwele ayi-involve umfundisi, i-involva umfundisi uThixo oguqube kuye siyabhala. Then involve ibakhe. Uyayibona laa nto? So ubhaptizo
awuvele ucwecise nje maliboy igama lenkosi i-involve uThixo iqala kuThixo indaba ngokuguquka kuba njengoba thina silapha nje ungaboni uguquka kuthi asikwazi nokuguqukele azikuboni ngokunyanisile hayi sikubeka nje izandla zokubhaqela ya kodwa uThixo uyakwazi uba uguquka nyani siyeva so mabizwa ke-involve uThixo i-involve umshumayeli i-involve abazalwayo siyeva igama lenkosi malibonke so ubhaptizo ke lufana neringi yomtshado oyifaka kulo muntu ovumelene naye yayikwathileko easy emntwini otshatileyo into wangavela uchithe nje umtshado xa ebetshata eyazi nento ayenzayo siyevana phambi komuntu ebetshatile izimali zabantu igama lenkosi malibonke amen ukona so ndichaza ngantoni ke ngamagola ubhaptizo lambuzo othi what is the baptism of water ubhaptizo ngamanzi bazamanga uchaza ukungcwatywa uchaza ukumanywa dityaniswa ukuhlanganiswa kwakho noKristu bazalwa siyifundile incwadi yamaRoma sizayicacisa le nto ngokuhamba kwexesha uamen ukona kodwa siyayihighlighta kwenze uyazi uba xa ubhaptizo okwesibini umuntu obhaptizwayo umuntu oguqukayo singawukhawuleza siwuphendule umbuzo othi nibhaptizwa kangaphi ngoba abantu abaninzi bayakholwa uba ubhaptizo lunye nyanise nalasi nje-94 abhaptizwa kakanye siyefana depending into yoba uyeke kangaphi ukholwe kangaphi ya siyefana xhomekeke into yoba wena uYesu mamkele kangaphi okanye uguquke kangaphi ngoba eloko ubuyela ezonweni then uThixo akwenzela inceba ubuye ubhaptizo lihamba nenguquko so awukwazi ukuguquka kahlanu ubhaptizo kube kanye andana wanene xa waphuma kwisalvation waphuma kwisalvation xa ubuya ngayo inguquko xa uguqukile ufuneka wenze uphawu lwalapha ubhaptizo lufana nomntwana ozelwe yabona xa uzele umntwana wazi wakuhlupha lo mntwana wathi wekana tata isinqumo notata utata wamchitha wathi mntanam ndihlambe izandla zam mka ekhapha andikufuna uphinde ndikubona ndiyakuchitha ulomzi xa ebuyiswa laa mntwana wenzelwa ntoni ka amasiko uphinde amkelwe as umntwana walapha siyeva wenzelwa amasiko ophinde amkelwa because wahlanjwa apha ekhaya sathathwa isibongo salapha ekhaya kuye ngenxa yemikhulu siyeva then xa sele utata exolile embuyisa akanombuyisa nje because wayemkhuphile kwisibongo saphi salapha ekhaya so funeka aphinde abenzele izinto ayemsama awuthetha nezinyanya zakhe ahlaba into ehlaba ukubuyisa lo ekhaya ukuze aphinde amathongo alapha ekhaya nezinyanya zalapha ekhaya nangobantu besixhosa nani ziphinde zimamkele ithanda izinto kanti anisilandeli igama lenkosi malibonke nalapha ke kwi-salvation njengabantwana bakaThixo uba kwenzekile ndaphuma emzimbeni kaKristu sendiyabuya ke ngoku siyevana isiko lalapha mabili impawu zalapha amaphawu alapha one phawu lukamoya ingcwele uphawu lwamanzi luphawu lwalapha olukuvumayo into yokuba le nto yenza ukuthi ke xa ungakhange lento yenza ukuthi xa ungakhange ubuye ngendlela uphawula into yoba ngosowubuyile awukabuyi siyeva ulandelwa yi-past yakho uhlutshwa zizinto ubuzenzile because awubuyanga ngendlela and lonto imoshe amabantu banamhlanje angakwazi ukuba ashumayele iholiness athethe ngenhlambuluko because owawa especially abefundisi umfundisi kayokweli uvela abuye aphinda bengumfundisi bekufanele uba xa ungumfundisi uqala phansi uzonze wakhiwe kakuhle uthi chu kakuhle kuzwe na kakuhle siyevana wenziwe na kakuhle so that uzokwazi ubuya ngendlela efanelekileyo intona ke xa ungumfundisi uba nelishwa once ube mkhulu ecaweni uba nelishwa lokuba ungaphindi ube ngumntwana kaThixo kume ukukhula kwakho okwasemoyeni siyevana yiyo lento bishop ufuneka uba ubishop bethu singabuthi sithi ubuntwana bukaThixo igama lenkosi malibonke ngoba amabandla bulawe yiloo nto ukuwa komuntu omkhulu ecaweni lo cawe ayiphindi kwazi uba right
uba bekuzokwenzeka befamba basuswe lo uyileyo ubuyiswa omnye akawubekwa kwindawo ekude ukwenzela uba qala afumane amandla eze kakuhle aphinde abe right because akanophinde abe ne-confidence yokuthetha ngento erayithi siyevana but ke uba sinqamile futhi ke ibandla levele ichitheka xa umfundisi esuswa njalo njalo kodwa uba sicingele impilo yokuqola impilo yantoni yokuqola sifanele ukuya ngendlela erayithi inelaki ke lena ndingangobefundisa ndingafika esukweni thina zawufika nzima igama lenkosmani lena ukuba bamva kanjani uyesu cela ke siwafundele amazwi siphendule le nto ithi sibhabhiswa kangaphi bazalwane bam sixhomeke kuba siwe kangaphi siyeva understand incwadi yabase-Efese chapter 4 echaza uba inye inkosi lunye ubhaptizo ithi kodwa lunye ukholo before ithi lunye ubhaptizo so awunothi ke ngomna ndaba nokholo lunye ngoba uyabona xa uyintombazana usindiswe ngo-2010 then ube nomntwana ka-2016 then ube usithi wena wasiwa 2010 uyasiphazamisa siyabona awukwazi ukuthi wasindiswa ngo-2010 unomntwana ka-2016 then ube awutshadanga futhi then umbuzo uthi ngoku bani wakuzalisayo uba uyesu umaria qha kuphela siyavana bathandekayo miracle apho eyavumeleka uba umithi intombazana uba umkhule Maria qha igama lenkosmani boso akekho amanye amantombazana amithiswayo ke emveni kokuba uMaria eze noyesu emhlabeni uamen ukhona so uyasidisterba uyaphazamisa naba bantwana abancinci bona uba jini kusho ukuthi umuntu uyakwazi uba nomntwana ngokwasinziwayo ayinjani yabo so kanti isithole sakho xa usilanda uba ndandike ndasindiswa ndahamba ndalimala ndabetheka bazalwane awusabuyeli kulaa nto uvele ubuyele kule irayithi ethi xa uyithetha ungabi nasazela ngoba eyawuthi wakugqiba uyithetha kube khona umbuzo obuzwa apha kuwe umntwana bathina abantu because abantu abo banengqondo bamamelo ibe khona into okazapha yabona nami ndizala ngulo mama bayibona loo nto injalo uthi into okazoyiseleyo wozola ungamundikhulisele nkonzweni mandizalise ndisi umama uyabona yatsho laa nto ekwazi Sizane. khawuleza funda verse number 11 chapter 3 kaMateyu siqale kuyo now ndiphelele uba umuntu ubhaptizwa ngaphi incwadi yama-Esenzo chapter 19 verse number 3, 4, 5 xa umfunda amplified version uzakuxelela uba they baptized again uyaphila xa ebhaptiziwe waze wamala aphindwe okwesibili omnye umuntu uyaphindwa abanye abantu bayakwazi ukubhaptizwa bedla izono bayimanzi nalowo futhi uyaphila amen thandizana ubhaptizwa until as long usathi awuvule uthi unyaka lo before amasiko mabenziwe kuwe bonke umuntu understand yazi abantu abasinziweyo babinga le nto yoba mabantu asinziweyo uba kusindisa umuntu wasewisini okanye wasesiko angenibalizayo nje nimbhaptiza nakalethu izani nimbhaptiza nani yokubhaptiza now kusindisa umuntu wasezayo uya-understandwa ngaba basinziweyo uba angaliphili kodwa aba basinziweyo bona abas-understand bafuna baliphili ba-understanda xa kusindisa umuntu wapangaphandle obengamna Yesu uba bangabhaptizwa akazi-understand yena uba xa ihle isono ufanele athi uyayibona uba iphambene le kuthi ndizom-understand uba ufanele iphindele ubhaptizwa kuba nawile manzini siyeva ubhaptizwa yinto lokujoyinesa abantu icawe ubhaptizwa lolokuguquka awufunda uvesi number 11 sibhaptizelane khona uyiphethe na okunene nibhaptiza ngamanzi
Bonisa ukuguquka kwenu. Ndibonisa ntoni? Xa ndibhabhtiza nina ngamanzi ndibonisa ntoni? Ukuguquka kwenu. Uboniswa ngantoni? Ngamanzi. Awukwazi ukuthi ndiguqukile, kodwa ungawafuna amanzi. Ngoba ubhaptizo luboniswa ngantoni? Ubhaptizo libonisa inguquko. Libonisa ntoni? Libonisa ukuguquka kwalo. Iphinde nje akubaba ndiyandi. Mna okunene ndinibhaptiza ngamanzi. Ndinibhaptiza ngamanzi. Ndibonisa. Mna xa ndinibhaptiza ndibonisa ukuguquka kwenu ngamanzi. So kusho ukuthi xa ndiguqukile funeke ndiswephe emanzini. Xa ndiguqukile ayondilula tu necawe sikubetha ukufa. Kodwa uma ukholwa unyanisekile uguqukile apha kuwe kukwinto ethi ifanele uyenza le nto. Bebona la mfana la ncwadi kaLuka 15 verse number 17, lo mfana wolahleko wafika kwabo sesithi andifanelekanga kwa ukuba kuthiwe ndingunyana wakho. That means umuntu konile eguquka uyazivela uba andisakwazi ungena kwelikhaya namashaka. So ne-salvation injalo uvele uzivele into yoba andinguye laa mntu bendikade ndinguye ngela xesha. So which means zikhona into efuneke zenziwe apha kuwe ukuze uzivele ungwala again. Uyaphuma emzimbeni kaKristu xa ungena esonweni. Uyathini? Uyaphuma completely. Ushiyeke cawe ebandleni okhonza kulo awulijoyini kaninzi bantu. Ubuyile uthi andiyaphinda ndiyajoyina. Ungwala. Icawe kubanga noba ufele etyalweni. Ilanda ithi wayeguquke nozibanibani. Uyayibona itsho nje. Ikhona khona mfanele ngamngcwaba elisisi etshayiswe imoto. Ngoku lo mfana ecaba wayeke waguquka ke sakho esafunda ekwelinye ibandla. Ngoku ulanda kuthiwa umfundisi wakubani yalanda umfundisi. Mistake amfundisi. Ukungangcwabi umuntu. Avela qala abalisa indlela yomfebe yiyo. Amncome kanti aseza amaqabane. Amaqabane azokuthi inyanga. Ajazo futhi ba nobhubha kwakho ubhubhe esonwabile. Sisiyela utshwala. Okay, ngizokuthetha inyani. Yabo abantu bona bathetha inyani ba umuntu wabo. Uyayibona? So aba bangcwali ngento engafunekile. Yeah, amlandeli ba bona hey ubani lo kwakunje bamlande emva. Kanti uthi kumthatha apha kule ndawo uwekuyo. Le ndlela uwekuyiyo. Le uthi kwasebenza yona. Kasebenzise yawo ke wayiyo. Sebenza le. So ndibonisa ntoni kanti ndibhaptiza uyabona ithanda le nto yoba xa uguqukile funeka uzazi uba xa ndiguqukile ndidinga ukubonisa inguquko. Laa nto wawuyiyo ngela xesha wawuqala udibana nosindiso. Ndiyandibathi laa ndlela wawuyiyo ngela xesha wawuqala udibana nosindiso funeka ufile ngalaa ndlela. Igama lenkosi malibo icawe yona ufiki kuyo namakholwa uyawazi namakholwa kodwa funeka uzazi into yoba yemandoda iinyawo zam zinodaka. Uzawukwazi ubanceda abantu, uzawukwazi ubanceda abantu. Siyava uzawuthini? Uzawukwazi ubanceda abantu. But xa ungumntu oneentloni zenguquko yakhe awuzukwazi awuzukwazi ukulumkisa abantu. Yemandoda umayihambe le ndisuka kuyo kunzima kangakanani ukubuyisa ubomi bakho bokholwa xa uye walahlekelwa. Siyabona? So baptizo ke ukubhaptizwa kaninzi kuxhomekeka ukuthi ulimele kangakanani. Siyabona? Awubhaptizwa xa isono sakho ungadanga usenze ngomzimba. Siyabona? Akunobhaptizo kuphela. Awuxoka. Sinokusemandleni. Uyaxoka.
Lo mzimba uye wakonektana nomuntu alapha nomuntu wancila siyeva wancila waphuma wobingelela kwisithixo wakhonza bambi wenza izinto zamasiko akho wena wayesibingelela uphumile ke uphumile naba ulalanga namuntu uke wemka wawukwenza izinto zamadlozi wokwenza izinto zezinyanya wemka ubingelela kabanye uthi umshile phela uthixo siyeva uphumile ke and out le yokuxoka into izoba umsebenzi ukamoya oyingcwele uzofuna ulibhaptizo wesibili uzoncedwa ulibhaptizo lukamoya oyingcwele le yokuxoka yongabi nanyani uyawuncedwa then uzothilana xoka nomshini okwesibili ngoba nomsindo awunoswanga hayi noba qale into yokulwa yona izomosakele apha umoya onjani umsindo awunoswanga uthi unawo umsindo into nakuthiwe sekakade umsindo akuthi uphelile awupheli sekakade umsindo so asinonto kusemlanjeni ngingamsa hayi masimsana emlanjeni umsindo sawusanothixo emlanjeni ngoba nayo nawo awuphela futhi ayithi ibhayibhile ithi umuntu umsindo nawo kodwa mawuzeke kahle umsindo ngoba xa ukhawuleza umsindo uzawulimaza abantu then bekwana ulimaza abantu awuzulibona lo izulu sisizilo so mawuzeke kahle umuntu ole umsindo it's a process yokuyaphi sizawuncedwa ke lo muntu lolubhaptizo besibili esixhomeke kuba sinyanise kolo lokuyaphi emanzini amen khona into yokukhonza sinomuntu uyamona khona umculo wasewizulu uthi besenza inkonzo ngomoya kaThixo andithi iqala itsho lana umoya kaThixo umoya kaBaba besenza inkonzo never banowenza inkonzo apha kuthi umoya kaThixo so njengoba sithetha ngobhaptizo nje lwamanzi olubhaptizo lulungiselela olu lwesibili yesinet njengoba kushiyela inhlambuluko nje njengoba kushiyela inhlambuluko sizawushumayela ngayo umoya ongcwele siyeva then amabhaptizo abantu then umoya ongcwele xa ekubhaptizile sufuna umoya ongcwele akuthethisele kwimi akushumayelise engekakucontrol uyabona yazi noba ungangabi nasipho sigqamileyo kodwa bangamoya ongcwele uyakwazi ukukulawula siyeva uzawuya ezulwini wena ungakangushumayela ungathethanga ilube sitsha ungakanguprofethi emvelo yezulwini athi lo ebeprofetha ekwaza njengoba sikwazi apha umoya ndiyasibona xa sumala ayawugaranti le yoba siyezulwini ebazilapho lelo yazama qha izama nini uba ivalile xhomekeke uba xa igqiba ukutakataka iyamvana lo bethetha ngayo apha siyeva lelo nexesha ubingathi ngamisakaza kodwa yazama okusakaza kwayo sekithi seyihleli phansi sakazela ubomi bayo
Amen. Now, baptism of amanzi is very important. Xa ugugukile funeke udlule emanzini. Ayilulanga lana because inguquko kufuneke xa uguquka isuse impakama pha. Ngokonto ke ukwazi uzenza uphakamile. Inguquko xa uguquka funeke usuke lo. Umama omkhulu kangaka yini ecaweni bese nisazwaka kangaka loo nto nje uzaba nje impakama. Khawuleza tufule dada. Yes, uxhomeke kuba ukenganabi then namanzi alingana nento kukhupha 2 minutes. Utheni sibhaptizwa kuba uYesu uluyalezile ubhaptizo. Yancwadi kaMarko chapter 16 verse number 16. Khawuleza sifunde uluyalezile. Lowo ukholwayo abhaptizwe Olwayo ngosindiswa ke yena. Usindiswe ufuneke ngithweni ukuze ndisindiswe funeke nditheni funeke ndibhaptiziwe. It's a must. Ndiyamkhumbula ibali likaNikodemu owayefuna ukumkani kukaThixo uba bangafumana njani. Uthelekile iBhayibhile phayithi uba umntu akadala azalwe ngokutsha akasoze awungene kukumkani kukaThixo. Uthi ke nakanjani umuntu omdala kangaka abuyile esibelethweni sikanina umuntu ajonga uba uzalwa ngamanzi moya unjani amanzi nani xa unomoya ingcwele wodwa amanzi engekho awukazaleki kuthiwa ngamanzi phana nto ubhatletula umntu wethetha ubhatletula yayingathethwa nguYohane yayithethwa ngubani yayingathethwa nguYesu angoYesu lo wayethetha pha uthini uYesu yena amanzi nanto ayenza umntu angenephi singayithikwa abantu ke kabe niboqaphela bayathanda abantu abangaguqukanga bathi ibingathethi nathi le Bhayibhile yabo bathi abantu ibingathethi nathi le Bhayibhile sikhuphe ezinye iiverses sikhuphe ezinye iivesi bathi uPawulos wayethe fanele siqonde uba uPawulos wayethetha engathethi nolu hlanga sasingekho ngexesha wethetha kodwa wayibhalela abantwana phakathi. It's a must into yoba sityile lolu hlobo. Siyeba repentance, it's very important basemama sizothandaza. Now uthi ke sibhaptizelwa thina uyalezile incwadi kaMateyu 28 verse number 19 siyifundayo esiyifundayo nesayifunda sidesohamba yona iyasichazela into yoba uYesu wabayalela uba abathe bafumaneka mabathweni makholwa ababhaptizwe. Number 2 sibhaptiza kuba silandele uYesu. So uYesu wabhaptizwa whatever uYesu wayenzileyo simanele basiyenze kuba sizi-followers zakhe. Sifunda kuYesu sibonela kuba senza into uYesu owayenzayo. Ubhaptizo waya naye emanzini. Kama ubhaptizo akuyi mntu kuba asibhaptizwa kuba besihle izono zeqa. Sibhaptizwa lisiko. The mark luphawu. uYesu zangahle zodwa ukuza emanzini kodwa waya emanzini. Siyeva ndiliva kuhle uYesu zangathini iyo le nto umuntu amna ankangele ithole mna zanga anqile zanga jole zangenze kwanto uvele wangumntana njena basiphilela wakhulisela ecaweni wafika kuba sindiswa awuyi manzini kuba ukhulele ecaweni uya emanzini kuba urepente uquka. Amen. So amanzi ke athethe into eninzi sizawucacisa ke emakhona masimele nyawo standards abantu